Atema pini ke join tu mana kalbi tu masih po. Apran si ni nangai tumphat Langhin constituency VDC chairman lapen ke representative local MSC EM lapen ke representative Karbilong Dormos Council CM akahai Dr. Tuliram Longhang akahai na kepin khana tempe nang le tumphan nang le tumpini nang le ninga klongpen nang le methana party chi open labang so party Bharatiya Janata Party lapen ke tim Karbilong achieve akahai Dr. Tuliram Longhang CM lapen ke local EM le tum Bili Mohon Kakari EM akahai keja ke mesen puang thek nang le tum chingipen pini labang so party lo nang jepa oden pok apran si nang le tumphan le tum ni ninga klongpen suri akero lapen ke akaruna pajeri lo kardon nasi ilitum isi pen isi dechithan polonen athema ilitum angthum bechi thanai BJP ram bote lage bharia tomo dingo sona napo asinon epran kebang ji itum ko pilo ke claim nang lapen kedam tangli pilo dong ke chok je ke doko halabang so PS no itum apran si hula bailo dong ke nang sok kamunthi nang ji lapen ke itum bong ke chipake nang ji seroge hula helo apran si ke athama mopen hejo nili pranjong age hai to bisang mo de to bisang ko ke hai ta pulo kedam tang ya lang ida BJP long sedolo setamre alang lita isi hini ason aning kang samsia jok si puthot APSLC party long alang chipok dundo bu mupata tak chikopirlo tapen ke dolang da mupen president Salman Hanse ake hai lodi alang lita me pulo Bharatiya Janata Party BJP dom kekem keda kemesena jok sini utum tame hala soame thang party chi open kini labangso party long chipok dundo kasili dom chithan ko nang ji asom kilahan lo je ile tum kedam tangani ke chok dam de ke matu akar bitawe kalmagala product raikong PS long komane kamsing ti so ke chok che puta tum jong damun dak locally ma komane kedam tangani abilisi chairman bir sing ti mung ke chok che jo ne se dak a PS long tum la ana vote ke dem de pu tum che jong damun la penke pinang ana kar bitum pulo je ile tum langhin homosti ardoke hale itum la labangso Bharatiya Janata Party hada koson si tum kepang tangnehuma pulake nale tum anu timong tabe arpuke doreblo je dak pinya muka raikom PS a president amuka kamsung tiso ke jachok che dat masini kemdo ne je puhala bangani nangni ro ardo ke pachin thro nang ji pode nale tum nang me thang tame arpukolo nale tum nangala direct EM sarong banglo EM sarong bidi sore entono baniri dong tame banglo bakal lala dari itum CM sarong tame itum dam bonan ada bidi sore chodam bel ang tumarong kisung ke boy lam itum jithan dam bel ada arong kisung be koson je pajok jema pula halam itum jithan je mumpom ne lasi isipen isi itum tempo dong nang ahaya sai asi pini bangke nang itum han ka dok boy phanda ben din nang chorolo nang itum tambe nang le methang asai to kok tame pini labangso Bharatiya Janata Party ke ja ke mesena jok na so party long chipo odon popu ke matha ke tum ke me piglo lapen ke mesen apolo ko sina tum handa ben din nang choro bang tum asi no le pran ke bang ji bangke itum RVRA matha ke pinpen anu tin tambe ning si tepen kam ke bon popu si pini labangso amailong la an ning je ponsi dirilam ke tambe ke riponiglo kardom no tum chinita hede crossing crop scheme to ma hede do pode crossing crop na tum chinin data hai crossing crop scheme hada don puthok la so scheme bonai thu pol an si hu lotin na so ta kijunalang pale ponda po CM sarpin hada lo engineer dong bhan nasi lada itum kupi lonte ke mang hulu yason ke dolang itum kaprek a party lo itum dodun pen pinjar ni itum pen heta chithan lo ile tum theng jor chok ile tum han jor chok itum kai ke hajira chunda chok tum si itum e pocket pen tangka chirong si ake hai jaga thara ke hai phai itum meeting long itum ha or bidun la hello ma itum ka bidun kang phone kende itum muthi dam sena itum han ka dia khai phan kachi hola party pusiki pu hala puke hey lang han kachi jortum malong si ako tangka poke e don long bharo si poisa ki rong pensi alang ni tum bangai di puke do ju e si aro long do pot tai chi ko kai to si alang ni tum kai ke president ke dolo la puro so pura kai ke ar ke sat lok komani theng ke jom kachi jor pensi pula hai hajira ki dun si alang ni tum ke
tangka pidum na ke haja ke tharpan te la helo mai tum han the ka ching konan the kende ini tum a the ching ko nang ji pa phang ko nang ji pusi e PSLC party ke sema bogali alang ni tum mangke ka bi tum han a bi jong si plong te alang ni tum pini theng han le chor pen la so tangka sikai si ni tum chung si plong te pusatang tum ai janta pina ke dam tang Ransing ti akai mata chuthang lo ICC homosti pensi tangka suri poke thok chirung dunang nan la so tangka suri poke kona tangka lo tum chini mala alam itu munthilo mala so tangka kona tangka lo la so tangka ke komani abang khu ang ibu proof pen inglong ka lu han cho jodan han ka churi dam pen han ka cho joro tangka si haga poke pharu si chirung si akai ha jai ka thar changu tu mandi pidun nasi penangan ke damtang ani tabe sosial media lo tabe penan viral lo langhina lo thang akar bi bong asabek akar bi ke do tum akar bi bong tabe kachelang ore kache tonte tepik sondo penangan PSLC tum polo BJP workers tum langhina lo akar bi tum ke do tum si bu je BJP workers tum nang tum pi dak langhina lo phan development na ka pithe sonje ki pudi kale mala sosial media lo thelo lo no tahini tum ante ni pudanji Nanti tum PSLC long si kai kita hoon na pitun bonglo. Jaipur narat pini langsung pe PS riding puno leveling puno karbiya khai nanti tum si hoon na pitun nablo kende. Ante nanti tum ko puno kaklan pitha khala da karbiya rakhan. Nile khala so piso na nipa khala mitum. Kali nagal ande ante nanti tum long si development nangji pute pini raikon PS long arat khala tum padulu de no. Kali nagal Raikon PS ara phantum than pare no je jong se development nangji pute ruling party long dutun pe nangji pu nang tum than pare no alang tum